Khristu sungah zahtakhuai thuzui nu le pa u le naute, tuni-a i zak Lungdamna Lai Siangtho in ah Mate a lian 6 a neu 24 pan 34 dong hi a. Tua sungah Topa Jesu in ah mi khat in to nihna semkhawm thei lo ding ci-in ah eite thu hong hilh hi. To i cih tak ciangin ah eite in ah bang ci-in omna hiam? Hih leitung vantung a siam pen Pa Pasian khat bek om a, Pasian na le Mammon kici leitung lungsim, leitung nate deihgawhna pen eite in ah to ci-in i sang tak ciangin ama i deihna, tua leitung neih le lamte nung bek zui-in i gamtat ciangin ah eite adingin ah tua pen to hong suak thei hi. A tak pen ei thuzuite bek hi lo in ah mi khempeuh Pasian in ah ama hong bawl ahih manin ah Pasian pen to ci-in ah i san ding le ama deihna bangah i gamtat ding pen eima i mihing khempeuhte i vaipuak ahi hi. Ahi hangin ah tu hun ah mi pawlkhatte in ah thuzuite nangawnin zong Pasian deihna, Pasian pen to ci-a sang zo loin hih leitung neih le lamte, sum le paite zongin deihluatna, deihgawhna hangin to khat bangin ah a nung zui-in ngah theih nading Pasian ni nangawn, thunget ding nangawn hunte zong pia zo loin tuate nung bek zuih tak ciangin to eite ading hong suak hi. A taktakin hih leitungah Topa Pasian in ah a bawlsa na khempeuh pen mihingte ukna nuai-ah hong koih in, mihingte in ah ama i kisapna tungtawnin ah i zat theih dinga hong bawlsa hi napi in ah mihingte in ah tua bang hi lo in ah to bangin ah i neih tak ciangin Topa Jesu in tuni eite thu hong hilh hi. Pasian pen to a sem sang ding maw, ahih kei leh hih leitung neih le lamte, sum le paite to in ah eite in ah ama nung zui ding maw ci-in ah eite hong theisak hi. Hih lai munah tua hi leh eite in ah sum le paite nei kei leng nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding, lungkhamna, patauhnate hong om hi cihnate Topa Jesu hong gen hi. Ahi hangin ah tuate i ngah theih nadingin ah tuate pen lungkham ding om lo hi. Ei leitung mite Pasian hong bawlsak ahih manin ah nek le dawn dingte zongin ah nik ten puan silh dingte pen Topa Jesu thugentehna nih dong gen a, huih lakah leng vasate zong amau nek ding dawn ding khaici bangmah tuh lo, lo zong kho lo, ansal zong puak lo, khol lo, ahi hangin ah vantunga om Pa Pasian amau nek dingte na vaihawm hi. Patauh ding kul lo hi. Tua vasate sangin ei mihing nuntakna pen tampi takin ah manpha zaw ahih manin eite kisapnate aman hong don ding hi. Gamlak a po unokpakte nangawn zong amaute in ah amau i nikten puansilhte, a diakdiakin Solomon kumpipa in ah a hau mahmah minthang nangawn, a hoih penpen a kizep nangawn, tua unokpakte sangin ah hoih zaw lo hi. Tua unokpakte nangawn zingsangin a hingin nitak lam ciangin a zing ciangin ah meikhuk sungah a kikhul ding nate nangawn Topa Pasian in ah donin Solomon kumpipa puan sangin a hoih zaw in ah na kem lai ahih manin eite in ah silh ding ten dingte zong lungkham ding om lo hi ci-in ah eite khamuanna i neih theih nadingin ah hih thugentehna huih lakah leng vasate le gamlak a po unokpakte Topa in ah a cinna a donnate eite hong theisak hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah ama nungzuih nading a nungta Pasian pen to in ah eite in ah sannate ah kisam penpen bang hiam cih leh Pasian gam le ama dikna zon masak ding thupi hi. Tua hi leh a dang a kisamnate hong kipia thuah lai ding hi. Tua ahih manin ei leitung mite Khristiante in ah Pasian gam, Pasian ukna, eite in ah Pasian pen Pa Pasian i san nak leh eite pen unau sanggam khat ta suakta ahih manin ah neih le lamte khol ding kul nawn lo in ah neih bangbang ne khawm, hawm khawm, hawm diamdiam in ah khat huak in ah ama aituam ngaihsun nawn loin i nuntak zawh nak leh tua bangin zing ciang a ding lungkham nading om nawn lo hi. Tuni in ah eite i kisapna ciatciat khat le khat kipanpih ki-uh thei leng a dangte thuphate hong kipia thuah lai ding hi. Tua ahih manin Topa Jesu deihna ah tuni in eite in ah Pasian gam, ama gam sungah eite in ah unau sanggam khat bangin ah kisang thei-in, kizahtak thei-in, kidon thei-in ama dikna ahi khat le khat kipanpihnate, khat le khat unau sanggam khat bangin ah, innkuan khat bangin ah nuntak theihna in ah Pasian gam le ama diknate ahih manin a dang thuphate, ne le lamte khol ding, ne lamte zon ding, a neite in a nei lote hawmpih in ah, khat le khat kihawm diamdiam in ah nuntakna in ah Pasian gam le ama dikna ahih manin hih leitungah bangmah kitangsana om lo in ah a nopci mahmah tenna gampi, leitungpi hong suak ding hi. Tua ahih manin tuni Topa Jesu in eite hong hilh mah bangin Pasian gamte eite in ah zong masa in ah ama diknate ei mimal khat ciat in ah i nuntakna sungah a zong zo le a nuntakpih zo tanu tapate suah loh nang hanciam kawm in ah i kim a pam a om unau sanggamte, eimah Pasian in innkuanpih sungah unau sanggam khat bang hi ci-in eite in ah zahtak thei don thei in ah biak Topa Pasian ahi To khat bek a nungta zo, a nungta Pa Pasian pen To in ah eite in ah sangin ama nung zui-in ama tanu tapa picing takin ah nuntak zo ding eite lam pan in ah biak Topa Pasian mimal kim ciat thupha hong piaksak ta hen. Amen.